Tujuan khas nyoe adalah untuk mentakhsis hukum. Ya. Apa itu takhsis? Ya, kheun deungon takhsis adalah tamyizu ba'di jumlatin, tapeubeda. Peue tapeubeda nan? Tapeuteubiet seubahagian jumlah nyang ka jicakup lé lafai am. Nyan takhsis kheun. Maka tujuan daripada khas adalah untuk mentakhsis hukum. Dalam artian pakriban, di saat na saboh ayat Al-Quran atau hadis, yang mana hadis nyan bersifat umum atau ayat nyan bersifat am, maka ditakhsis treuk. Jadi tujuan daripada takhsis adalah untuk ikhraj. Arti ikhraj, geupeuteubiet seubahagian hukum nyang ka jicakup lé lafai am. Meunyoe hana geupeuteubiet, roh mandum. Ya. Na alat-alat untuk geutanyoe mentakhsiskan sebuah hukum. Alat pentaksis na padum-padum boh. Yang pertama, istisna. Nyan termasuk alat-alat pentaksis. Contoh, "Faqtulul musyrikina illal ladzina ahadu." Bunuh olehmu, perang olehmu akan semua orang musyrik. Nyan lafai musyrikin nyan jamak. Mandum ureuëng musyrik hana batas. Arti nama ureuëng musyrik poh mandum. Ka? Ha, jadi poh mandum-mandum. Maka nyan am, geutakhsis treuk. Ha. Pakon geutakhsis bunoe? Geupeuteubiet sebagai jumlah nyang ka jicakup lé lafai am. Peue nyang geupeuteubiet inan? Ngon peue geupeuteubiet jih? Ngon peue geutakhsis jih? Ya, deungon illa, deungon istisna. Illal ladzina ahadu. Kecuali, kecuali peue? Kecuali bék lé poh. Itulah mereka-mereka ahadu yang telah mengangkat perjanjian. Ya. Jadi, meunyoe kafé-kafé nyang ka diangkat perjanjian ngon ureuëng Islam, nyang ka MOU ngon Islam, nyoe hanjeuet poh lé, hanjeuet prang lé. Ha, nyang berarti hana roh lé mandum, hana umum lé. Ka khas, ka geutakhsis bunoe. Jadi, lafai musyrikin nyang umum bunoe ka geutakhsis deungon illa. Ha. Sama deungon jeuet keu huköm pakriban. Hana lé poh mandum ureuëng musyrik. Nyang tapoh nyang hana-hana MOU ngon ureuëng Islam. Ha, nyan nyang tapoh. Tapi meunyoe ureuëng musyrik nyang hana MOU, nyoe baru tapoh. Sama deungon huköm jih hana lé umum. Tapi ka khusus. Ha, ka geupeutakhsis. Ngon peue geutakhsis? Deungon illa, deungon istisna. Ha. Nyan meunyoe lagée nyan model takhsis peue na ni? Takhsis na dua sabab. Na takhsis muttasil, na takhsis munfasil. Ha. Pat beda dua ai antara takhsis muttasil ngon takhsis munfasil? Meunyoe takhsis muttasil, takhsis-takhsis nyang seulalu geuseubut berdampingan deungon lafai am. Lagée tanyoe. Ha. "Faqtulul musyrikina illal ladzina ahadu." Nyan takhsis muttasil. Pakon? Karena lheueh lafai musyrikin, nyan lafai musyrikin lafai am. Lheueh lafai musyrikin, lheueh lafai am, langsung laju alat pentakhsis, langsung takhsis. "Illal ladzina ahadu." Nyan langsung. Artinya, takhsis-takhsis nyang seulalu geuseubut berdampingan deungon lafai am, lagée contoh tanyoe. Nyan berarti ditamong dalam takhsis muttasil.